Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani aziya onárar muntu kessú noiya important hóbor loi aiccí. Te age Allar cúkuriyar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Hon hotálla buli hoilé, video saibar fúañti fúañti báiyainde hók honnán, sóiyi na sóiyi honnán, yiánoré forok gorí fare de yiánot. Toi yar baade zaiyóre báiyain, aziya cúru óite akéri foijjonto saibá de, ude RSO-r hálhaliyot. RSO-r hálhaliyot hoilé, kessú RSO-r fuain Bangladecór mazé ziíne niki cóntaraci goijjé, sur dhahaiti goijjé, koumoré kidnap gorí gorí murá bútore golaiyóre thiañ foicá adai goijjíl, endilla hodún manúic. Hás gorí age Allar cúkuriyar baade añár Bangladecór focácon ókkolor cúkuriya. Bangladecór focácon ókkole bout din baade hókore buzí faijjé de yiánot. Yar baade añí Bangladecór fulic focáconoré ar estániyo pablik ókkoloré añí ekkán request goijjúm. Ehón ziín niki onorá, ziín niki onorár falok fuain ziín niki cóntaraci goijjíl, rastattú, kétittún, marketottún endilla manúic ókkol dóri dóri kidnap gorí loi zaiyóre murá bútore bañdí rakí 10 lak, 5 lak thiañ adai goijjíl de, endilla manúic ókkol tuwai tuwaiyóre dóro de cóntarac ókkol. E cóntarac ín, kessú cóntarac falatok óiyoré doriyar mazé aigíl goi, Arkanot faraibó buli hoi. Arkanor mazé ehón farai no fare, onorá só, Arkanot zehón farai no fare, ítarar hoilla ódode, ítararé ódode éçiyó dóri asé de tolla. Ehón ódode wapes Bangladecór muhájer kemp goillé. Onorá ziín niki Bangladecór focácon ókkol asó, onorá iínoré hon kempot goillé de, e fotór location loiyóre, onorá iínoré tuwaiyóre zedún fuain goillé, iínor maa baf só, iínoré zetará niki hélaf goijjé, ítararé só, ítararé só, beggún sang dóriyóre bóriyóre loi zogói. Fuainna, fuainna sáza do, zetará niki taráre hélaf goijjé, ar tarár maa baf óite, tarár beçi fuain óite, beggún. Onoráttu ontu no homi zaibói, hoiyáttu no homi zaibói, éçe loi zaiyóre, Bangladecór ziyól hánat loi zaiyóre, onorár kanun mozin sáza diyóre, sáza di baade, bát uddá no diba, bát, bát. Uaicca mariba de. Hodún cóntaraci goijjé ódode tuáñrár tun uniform bára loiyóre ódode añáráre zanaitó. Añára loiyóre bódari goittó, añáráre gofitó. Íine. Tuáñra ziín niki failló, íine. Ehón tuáñrár zehón falokottú zehón alok óiye, ehón tuáñra loiyóre kusi doittó saádde. Tuáñra loiyóre boli dóribolla saádde. Tóile tuáñra loiyóre boli kélaitó saádde, yían ót faiyóre tuáñra yá tuwai tuwaiyóre dórodde yían ma beca beci cúkuriya. Ehón ziín niki manúic Bangladecór muhájer kempor mazé abbar goillé goi, iínoré onorá eçiyar fotó saiyóre, entu location tuwaiyóre, hon kempot goillé de, hon kempottún ítararé barái loiyé de, ar hon kempot ma ítararé azadi gorí barái lodde, hon górot ma zaga dedde. Iínoré onorá sek gorí tuwaiyóre, ítarar hándanor dúa sáza aiccé buli hoiyóre loi zaibó buli acá ummed gorír. Iín zodi tuáñra zodi e gunda iínor uggúa zodi gura fua zodi baáre rakódde zodi óileyo, onorá loiyóre ódode e gura fuain iínor dó sóob aibó diya. Ódode dóribo larai. Iín óiye de endilla tonzim. Mogor tuáñra ziín niki nahókor uore ziín niki ódode e hátgana asó, éntu no nahókottú hókor uore aizogói báiyain, murubbi ókkol. Becá-beci Ruáingga koumoré zulúm goijjé dé éçe bútore, ziín niki RSO tonzim asé, iíne RSO hoóiyoré Bangladecór zobinor mazé ziíne niki hátiyar dóijje, honó hálote nofaré. Añár dec zodi azadi óile, azadi decór mazé aññí honó hálote ma tuáñre, tuáñr decór, Bangladecór uggúa manúic hátiyar dóriya éçe aññí táito nodiyúm. Añár hotá aññí hoóidde. Kiyá tuáñrattú e siyasot nái de tolla. Onorá toó thiañ lubi. Bangladecór focácon thiañ lubi de tolla. Ítara tái faijjé de. Te Allaye rahámot gorók, Allaye hédayet douk. E thiañ lub, gúc doiya de luwa, yiánoré mazé basai rakíbolla. Zodi e gúc zodi onorá zodi naháita, boóut age foijjonto e ziníccán hótom gorí faittá. Aziyattú 25 bosór age lóti hótom gorí faittá. Zodi 25 bosór age óite zodi onorá zodi e tonzim ibá zodi hótom gorí félaita, Rohingya koumottú etobar onorár decót aá nofoittó. Etobar aá nofoittó. Onoráre etobar berottó gorá nofoittó. Onoráttu hondilla berottó lager añára hoi fari, kiyólla? Ekkán decór ek góror manúic ek górot zaiyóre dua etodin tái nofaré. Añáráttu no córom lage? Etodin onorár decór mazé eéngorí bocobac gorír, eéngorí tákir, zindigiyani gorír, ofarik fokke. Kiyólla iín musúlman dec, añára zehón, añárar uore zehón zulúm aiyér, Buddhist hókumote, kafer ókkole zehón añáráre zulúm gorér, yíanottú onorá zodi uggúa zodi ehór gail dileyó, onorá eén cóiyoré onorár decór mazé zindigiyani gorá foredde. Aziya onorá zodi ehór gail dile ar docór muhábbotor nozore soór, yíanottún onorár cúkuriya honó adai gorí nofaijjúm. Allaye onoráre buzíbar toufik douk, onoráre gúcottú basai rakók, onoráttu, onoráre háramittú basai rakók, hók adde nahókore bec kom goríre hók korore táibolla, Rohingya koumor cánti aman ani dibolla Allaye tuáñra onorá Bangladecór hókumotóre, Bangladecór pablikóre, beggúnoré hédayet douk. Kiyólla añára Rohingya koume honó hálotor mazé eén nosaá de, añára ze decót así, é decór ekkán bonnai nelouk, éngorí soloiyar bútor noó. Mogor añárar koumoré kiliyar gorí ijjot foñsai félaiyé, e RSO tonzim hoódde ibáye. Kissú kissú zehón tuáñrar bol fai, onorár zehón bol faiyé, añára Rohingya koumoré ekkuare ijjot loi kélai, ijjotoré onlaine onlaine gorí félaiyé. Hodún maiyafuain onlainot, hodún maiyafuain onlainor mazé lenda funda, uidda saiba né guijja saiba, beggún RSO-r fuainde goijjé de. RSO-r mazé ziín niki ham gorér, RSO-r pawar dahái dahái, e Rohingya koumor maiyafuaindóre, e zena ókkol, rep ókkol, Bangladecór muhajir kemot gorí, ekkuare ijjot loiyóre besakina gorí félaiyé. Toh onorár uore ekkán yían hók tái zaiboói, onorá musolman decór, musolmani fouji óiyoré, endilla oboido hárami ham gorédde yíanor mazé onorá baza noódode yíanot. Tóile yíanor onoráttun Allar hañsé zodi kóma saito mone hoilé, onoráttu ek lombor ma Allattú maf saá foribó. Tóiyoré Rohingya koumor ziyán niki e Yuhudi Nosárar fuaindór na, fuain iíne, RSO-r koum iíne, ziíne niki goijjé, iínor sáñza onoráttu tuwai tuwai, e RSO-r tonzimor mazé ar zedún niki ham goijjé, RSO-r tonzim banaiyé de ítara óite dóri, tuwaiyóre ze decót táibo tók, onoráttu endilla rifut gorá foribó, Irufot táile Irufot ma rifut gorá foribó, Saudi Arabot táile Saudi Arabot rifut gorá foribó, endilla endilla, endilla endilla manúic iíne hórkot iín goijjé de hoiyóre. Tóile éçe bútore Bangladecór ma dhoóñr dhoóñr duwa tinnúa doijjal tái giyé goi, onorá dórodde becá becí cúkuriya. Kukilí hoódde íba, Aippa hoódde íba, baade aróggua Aippa, aróggua Aippa, tóile endilla duwá Aippa, aróggua Inus, endilla tinnúa sairgúa manúic, dhoóñr dhoóñr doijjal. Ar gún gura gara gúnor honó nam dóra noforér, onorá sóge dehór. Tóile e manúic iínoré onoráttu dóriyoré Hámaka Ruáingga koumor Allaye zodi onoráre hedayot diyé hoilé, Ruáingga koumor cánti amanore aní diya foribó. Musolman hísabe, insaniyot hísabe. Allar waste onoráttu e hammán goríbolla bóli añára Ruáingga koumor torfóttu añár rifutarottu añí ekkán rikuwec gorí de, onoráre yián ekkán gorí onoráttu gorá foribó. Toi añí ARSOr ziín niki giya ókkol asó, lenda funda zimmadar ókkol asó, íinoré añí yián hoiyúm, onorá ziín niki kilip dór, kilip diyó, iín hodún manúic, hodún báiyain di feçáilam, abar wafes aigiyói. Ekka tará lakka dua goijjó. Eén hoór, iín goru sóole dó hobó né? Goru sóole. Goru adde sóole dó nohoibó tuáñrár hotá iín. Añára manúic sini, manúic dekíle hoi fari, tuáñráttu hoó noforibó né? Manúic dekíle sini de. ARSOttú ziín niki endilla fuain ókkol asé, ARSO tonzimor fuain gólai de iín, baade ARSO tonzimor dhoóñr dhoóñr komandar ókkol ettóra. Kiyá? Yaba hábaite hábaite besaraindóre endilla gorí félai de. Ettóra. Gom maincé zodi cúndor gorí fagaiyóre uggúa zodi kil marile dañrar uttún, háram billa. E kil maribar fúañti fúañti foran zaibói de endilla fuain. Tóile íine larái gorí ettóttor hodin áti fambán gour ARSAttún asé de íin. ARSAr bútore ebbe cóñçottu cóñço asé de íba uddúa. Éçe ó mafe de mitar loi zaiyóre mafi saiyé de, ebbe cóñçottu cóñço asé de íba bóle 80 kezi. Ítarar gusso, gusso. Uggúa manúic 80 kezi. ARSOttú ziín niki ekbare dhoóñr komandar asé, ítattú uddúa 80 kezi noóibo. Tóile índilla tin sair zon dile toi 80 kezi óibo de. Toi índilla manúic, índilla fuain hodún, hoçé, ettóttor gour ókkol, ettóttor manúic hodún, ítarar muúntu loi zaiyóre tuáñra háwala gorí doódde. Tuáñrattún ekkaná gorí dó fen noforé. Ar tuáñrare diyé de fuain ínor mabaf, mabaf to sóiyi nái. Bafe ikká dikká, ikká dikká fara fara, fara fara raittiya ar zonor maiyafuaindóre zodi sók diyóre ikká zena gorá dingiyói, tuáñrare fuain diyé de ítarar hotá hoiddíya. Ítarar bafottún fara fara ikká dikká maincór maiyafuaindóre zodi kiyal diya ma dingiyói, ítar maye baf zehón baáre táki zagói, mai, ítarar maye ena ar zon loiyóre duñri fuain ín biyaiyé. Toi e fuain ín éçe diya noforibó né? Hozar mora moribólla. Sóiyi bafor sóiyi fuain óile, sóiyi Ruáingar sóiyi fuain óile, sóiyi mar sóiyi Ruáingar fuain óile, honó hálotot tuáñrar éçe nozaibó noní. ARSO tonzime hoódde ínor mazé honó hálotot nozaibó. Sóiyi Ruáinga maye zodi biyailé, sóiyi Ruáinga bafe zodi zormo dilé, honó hálotor mazé nozaibó. Keén hotá íin? Noó ekkán torika, noó ekkán laráir ekkán hákikot, índilla nozanar mazé íba uggúa tonzimi, íba uggúa faáti, bola zuri, bolotkar gorí gorí. Háire afsus. Corom lager báiyain. Accá, cúkuriya báiyain. Allaye zeddúr hoó báiye eddúr onorá fúniyóre amol goríbolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyó de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí.